Sağ ol beyim. Sağ ol. Sungur Tekin. Neredesin oğlum? Ana, su getirdim sana. Sağ ol kızım. Başka bir isteğin var mı ana? Ertuğrul'un bir yerde. Sungur'un başka bir yerde. Gayrı iki kolum kesik. İki gözüm, iki kulağım, iki ciğerim. Ana, kurban olayım. Artık böyle perişan etme kendini. Her gün yeni bir keder. Her gün yeni bir ayrılık. Allah'ın her günü. Bir nefesi diğerine varmadan yeni bir acı sükun etmekte. Her şey iyi olacak ana. Bak hiç beklemezken obamıza sulh geldi. Ertuğrul'la Sungur Tekin beyim de gelecek. Obamıza huzur gelecek ana. Sen artık düşünme bunları. Gönlünü ferah tut. Huzur. Huzur nasıl gelecek kızım? Bazen ümidimi kaybediyorum. Otağıma girip evladımın emanetin mührü çalacak kadar gözü dönmüş çıyanlarla aynı obayı paylaşırız. Noyan gitti. Lakin ihanet bitmedi. Ana, hala otağımıza girip çıkanlardan sorgulamadıklarım var. Ucu nereye giderse gitsin peşini bırakmayacağım dediydin. Kimi dersin kızım? Kızlarım gibi gelinlerimi de sorgulayacağım demiştin ana. Bana Gonca Gül'ü çağır. Bir de onu dinlemek isterim. Emrin olur ana. Cihanın güneşi Selçuklu'ya siz mi talipsiniz? Şu ilkelliğinizle, bu vahşiliğinizle. Ya siz? Ya siz saray avratlığından ne zaman vazgeçersiniz ha? Cihana hükmetmek istersiniz. Ama ne usul bilirsiniz ne erkan. Siz usul erken bildiniz de ne oldu ha? Topraklarınız, kutsal şehirleriniz, ulu mabetleriniz hepsi bizim hükmümüz altında. Cesetleriniz çöldeki kum taneleri gibi savrulup gidecek. Sizden geriye sadece Ademoğlunun ebedi